gente, nuestros compatriotas peruanos aquí en los Estados Unidos, New York, con mucho cariño desde aquí, la orquesta, los super consagrados del folclore. Le deseamos un venturoso año 2026, que este año sea de mucha prosperidad para todos y gracias por depositar la confianza a cada uno de ustedes. Mil bendiciones. Vamos a Les deseamos desde aquí los mejores éxitos, los mejores deseos, los mejores que cumplan todos sus sueños, sus metas, éxitos y lluvia de bendiciones para cada uno de ustedes. De igual manera, mis estimados familia, amistades en los diferentes estados de Nueva York y el mundo entero, desde aquí mis abrazos, mis deseos mejores, les deseo en este año 2026 un abrazo inmenso para todos y ahí estamos para servirles, lindo público, lindas amistades, se vienen novedades en este año 2026. Que Dios me los bendiga, un abrazo inmenso. Gracias. Gracias.